គោរពជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទស្សនិកជនកាសត្រាជាមួយនឹងព័ត៌មានត្រាថៃអ្នកគ្រប់គ្រងសរសើរជាមួយនឹងត្រាស្រីទាំងអស់នេះថាពួកគាត់ពិតជាមានសម្ដីផ្អែមល្ហែមក៏ដូចជាសុភាពរាបសារចំពោះអ្នកគ្រប់គ្រងផងដែរបាទយើងចង់ដឹងថាតើមានត្រាស្រីរូបណាដែលពួកគាត់មានសម្លេងបាក់ផ្អែមស្រទន់បាទទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មានត្រារដ្ឋសម្ដែងនៅក្នុងប្រទេសថៃជាច្រើនពួកគេមិនត្រឹមតែមានសមត្ថភាពសម្ដែងតែមួយមុខនោះទេប៉ុន្តែអ្វីដែលពិសេសពួកគេថែមទាំងមានសមត្ថភាពអាចច្រៀងយ៉ាងពិរោះដែលគួរចាប់អារម្មណ៍ផងដែរដល់ឡាយថ្ងៃនេះសូមនាំអារម្មណ៍ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់មកស្គាល់តារាស្រីដែលពួកគេត្រូវបានអ្នកគ្រប់គ្រងនាំគ្នាសរសើរថាមានសម្លេងនិយាយពិរោះផ្អែមស្រទន់ដែលគួរចង់ស្ដាប់ជាងសម្លេងច្រៀងទៅទៀតហើយបើសិនតែជារឿងភាដែលពួកគេសម្ដែងវិញគឺនឹងធ្វើឲ្យអ្នកគ្រប់គ្រងបាទឆ្លងអារម្មណ៍ជាមួយនឹងសម្លេងរបស់ពួកគេជាជាមិនខាននោះទេបាទយើងចង់នឹងថាតើមានតារាស្រីរូបណាបាទទីមួយនេះគឺនារីងបាទថាសអននារីងថាសអនក៏ដូចជាអ្នកគ្រប់គ្រងគឺតែងតែឆ្លាញ់និងពេញចិត្តក៏ដូចជាគ្រប់គ្រងទោះបីជាបាទបញ្ហាគ្រួសាររបស់គាត់បានឆែកគ្នាទៅតាមផ្លូវច្បាប់យ៉ាងណាក៏ដោយបច្ចុប្បន្ននេះអ្នកនាងថាសអនក៏គាត់បានចូលបាទវិស័យសិល្បៈវិញដែរហើយជាពិសេសគឺមានអ្នកគ្រប់គ្រងជាច្រើនបានគិតថាអ្នកនាងថាសអនគឺគាត់មានសម្លេងបាទគឺផ្អែមស្រទន់ផងដែរបាទយើងចូលមកដល់កញ្ញាឈារីបាទឈារីនេះក៏គាត់មានសម្លេងស្រទន់ទោះបីជាយ៉ាងណាបាទអ្នកគ្រប់គ្រងពិតជាពេញចិត្តជាមួយនឹងការសម្ដែងខ្សែភាពយន្តជាមួយនឹងកញ្ញាអាចារ្យនេះផងដែរបើយើងចូលមករកញ្ញារីតាស្រីរីតាកញ្ញាក៏មានសម្រស់ដ៏ស្រស់ពុកផងបូករួមជាមួយនឹងសម្លេងដែលចេះសុភាពរាបសារជាមួយនឹងអ្នកគ្រប់គ្រងនៅពេលដែរគាត់បានធ្វើដំណើរទៅកាន់ប្រទេសថៃក៏ដូចជាបណ្ដាប្រទេសជាច្រើនផងដែរជាមួយនឹងកញ្ញាបេឡាអូរ៉េនីពីច្រើនបេឡាពិតជាល្បីជាមួយនឹងខ្សែភាពយន្តរឿងបុកពេសន្វាបាទជាមួយនឹងការនិយាយស្រីវិញបេឡាក៏មានសភាពរៀបសារនឹងសម្ដីដ៏ទន់ភ្លន់ផងដែរបាទយើងចូលមកដល់កញ្ញាយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាក៏គាត់បាទចេះគ្រប់បាទឆ្លាញ់នឹងអ្នកគ្រប់គ្រងផងដែរនៅពេលដែលជួបបាទអ្នកគ្រប់គ្រងម្ដងម្ដងយ៉ាយ៉ាតែងតែនិយាយសម្ដីបាទផ្អែមល្ហែមទៅកាន់ពួកគាត់ផងដែរអត់ពួយគ្រប់គ្នាគឺពិតជាពេញចិត្តជាមួយនឹងតារាស្រីទាំង5ដួងដែលគាត់មានសម្រស់ស្អាតហើយអពុកែប៉ិនប្រសពជាមួយនឹងការសម្ដែងខ្សែភាពយន្តហើយចំណែកឯសម្លេងរបស់ពួកគាត់ក៏ពិរោះផងដែរបាទតធងជាមួយនឹងព័ត៌មានតារាស្រីទាំង5ដួងដែលធ្វើអ្នកគ្រប់គ្រងពិតជាពេញចិត្តជាមួយនឹងការនិយាយស្ដីដល់ទុនព្រុនរបស់ពួកគាត់ផងដែរខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ព័ត៌មានបាទហើយទើបទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មានអ្នកម្ដាយហៃសូជាមួយនឹងអ្នកនាងឈំភូអារីយ៉ាពិធីការនីនឹងតារាសម្ដែងស្រីជួមុខរបស់ប្រទេសថៃឈំភូអារីយ៉ាពួកแฟนๆជាច្រើនកើតការសង្ស័យថាតើមានសំណួរមួយដូចគ្នាថាតើអ្នកនាងមានទឹកពួរមែនទេដោយថ្មីថ្មីនេះអ្នកមកសម័យថ្មីរូបនេះបានតែងខ្លួនយ៉ាងស្រស់ស្អាតចូលរួមកម្មវិធីមួយនៅក្នុងនោះឃើញថាអ្នកនាងស្លៀករ៉ូបប៉ោងប៉ោងពណ៌សរំលេចទៅដោយត្បូងពណ៌មាសនៅខាងលើជាមួយនឹងការធ្វើម៉ូដសក់សុភាពផាត់មុខបែបស្រាលៗប៉ុន្តែពិតជាស្រស់ស្អាតនិងមានភាពលេចធ្លោខ្លាំងតែម្ដងនៅក្នុងកម្មវិធីជាស្រែងចំពោះបានផុសរូបជាច្រើនសន្លឹកនៅគណនីបណ្ដាញសង្គម Instagram ផ្ទាល់ខ្លួនប៉ុន្តែដែលគួរចាប់រំនោះមានแฟนៗនាំព្រីបញ្ជើញមកតែយោបល់រៀងៗខ្លួនថានាងមើលទៅដូចជាថតជាងមុនហើយជារោបែបនេះទៀតក៏ដូចជាអ្នកមានទឹកពួរណាជាការពិតណាពេលចូលរួមកម្មវិធីជាច្រើនតារាស្រីរូបនេះតែងតែជារោឬសម្លៀកបំពាក់ដែលបង្ហាញដងខ្លួនដ៏ស្រស់ស្អាតរបស់នាងប៉ុន្តែលើកនេះហាក់ដូចជាខុសប្លែកធម្មតាយ៉ាងមិញមិនតនសន្តានបានទេ
Ni kron ta chư ca lên style rốt. Rước con niêng miêm thay phu đôi cho vây đại nẹ cục ní bàn kịch. Cho nâng căn đại chấp ba rốt bà bọt chồng khu bàn xìa kêu chì miên thay phu mê rước dàng nà. Bà dương ai tu sna tặng ọc nìa. Bà nâng kì chì rục kìa bà bọt nà niêng chồng khu à rì giá. Tại quạt tăng tại chỗ rùm kà mì chì mòm đóng tăng tại chỗ chất bà xìa rốt. Đại mưu tớ thua ai tu sinh chôn chì chả hàn kịch hạt. Tại nên trong phố, cứ quạt miền tây phố, rồi có chiếc sai ra bọc cái nhà phòng đài. Và chân, đời xa tại quạt bàn cho rùm kèm chỉ đủ, cứ quạt bàn chỉ rô bỏ xó cho mấy nâng cao rùm lịch mà cứ bỏ miền nơi thẳng lớn. À, phía trang cứ mang tại quạt bàn miền tây phố phòng đài. Và thứ bây chừng ná, cứ nền yên trong phố, cứ nơi ta sọc sạp ở đáy. Ai chiếc sai cứ nè con trốn. Bất sân chỉ còn miền Tây Phú Phật Mến cứ cho rùm ọc ọ sát tố cho mỗi những ai đó bọc phục cót phục đài. Bà chẳng nì kì chì rục hiếp rồi bọn em ở đây xa mấy thoái. Tại mỗi tới phần chiên tư bàn ca bà phần chất xa lãnh trả mình tên cho mỗi những nền trọng phú hà rì gà. Tết tôn cho mỗi những phòn miền ra thái xem xa mình chọc trầm nì. Bà mù là hai đồng bấy bàn chiên nền những phạt nà bạp hà bà rộng cái đại khát rương vô trâu nì cho mỗi những ả đất xa mây tập vinh. Bởi chẳng là đất phà mấy cứ quạt xong tốt cứ đưa chìa xong trời thịa vinh hay đối với bàn chìa này những mình chọn trời. Bác thật ra chúng mình đang phò ra miền Thái Lan. Nhiệp về mấy mấy này tâm đăng mùi bàn này lưu thá. Đất phà mấy rồi bó ra xong đánh trời đảm miền về chìa bệnh phiếp này nên phạt nà bạp hát. Bàn cập phung tay khi dìm tam đàn dàng lần ổn khá nà phê đai trời kê xong thái thà miền cựu vùng đón chọn sắp xa thịa vinh. Nhà ra mình coi phí lưu đầm năng mùi nì, trời bàn phí lực làng thá. Một lý dây, trăm tay xa mấy khuôn là niên thật nạp bạp hát bàn trình một bộ cây dàng đạch khả thả. Rồi viên niên nâng ả đất xa mấy mình phá lớn, nâng vươn tà lòm khá chế phá đầy bạp bốn nâng khí nhớ đầy đá nụ tì. Hai nà mùi, nếu phí bạch bọn nì, tụi nét tên ôn rô bọc phù kì có trăm tay chứ mật phẹt đỏ lỏ. Nâng miên tu nì tì mơ thai con rô phù kì, hỏi lỏ bọc phòn. Ta mà vậy đại phụ kỳ ạch phương tư bàn phòng đại. Thảo chú mùi nâng cá trên mục bà kai giang được chứ nè. Ra trầy nền yên thật nàm bà phá. Bàn á áng mình mên đòi xa tài khách bạc bò đỏ rướng. Đại là bầy thả niếng. Nâng ra chùm riêng lục áo miên tùm nè tình ôn lừa phì mật phẹt nụ tì. Cô thả ở rút niêng nâng ra chùm riêng rực nú. Cứ bất trâm tay chùm mật phẹt thật nà nền kia tài phần nọ. Mình ai chuyên đo lập nạc các sản hạ nụ lợi. Bần tốc phí xe mây khu nền niên thật nà bạp hà của rộng cái đoạch hàng ca thà. Nhiên nâng ả đất phà mây. Tụ bây chừng ná, cứ niên cứ mình ai vô trời khí nâng ả đất phà mây nụ tì. Bạn trâm tay chuyên mất phía xung rập mưa thai con pro. Từ ngày anh ạ cốt tay phần đó. Bất dân chỉ vào đây bộ phần chập đáy thì tiết cứ quát. Mình ai thì ai chịp xe cứ nè con trô cực thả. Bất dân chỉ quát mình chóng vô trâu như chung mây nâng ả đất và mây. Chẳng nền yên cầm phung tài miên tài nạn đúng. Chung mây nâng ra chung riêng bạc pro đại quát bạc. Tức tài sống sân này nền yên phản nạ và phá phòng đài. Chứ khót ban mình chỉ hỏi ra chung riêng rung lúc. Cứ chỉ mất phía bà chất đất rồi bà khuất tay phần nọ hay có mình lướt phí xin này hả đại. Bà này khi chia xong đây rồi bà này nên phạt nằm bà phát bàn trên một bọt rái. Các tư căn tu xin này chôn kể đối chiếm hạt chốn nơi khốn nông bà tới Thái Lan bàn truyếp chứa bò ra miên phòng này. Bà này khi chia ả đất phà mấy hay bò ra miên kết thà. Và ả đất phà mấy này cứ xong bà trời khí cho mình nên nên phạt nằm bà phà. Chẳng nên nên phạt nằm bà phà bàn bà rộng cây. Đạch khả thá, tụi bởi trường nà, cứ quát mình prôm dôn nụ tì. Bà dường ở đằng đá chân đằng một vị mù là hai đồng bảy tế. Bà chân... Ở bên nước cư miên sụp nuôi chủ tràn, cái đôi chì lục cư xông bạc sạc xa cho mình nền nền phạt nạp bạc phá. Chẳng nì kì chì xa nền rụp hiệp đai, à đất xoa mấy nền phạt nạp bạc phá tay ta bằng kho sạc xa nền. Trên lịch phòng này. Bà chia sẻ cứ ở đất phòng này cứ quạt bà sốc chất cài cầm ho luôn. Đại bàn thưa đã chẳng phù này niên phạt nạp bạp hà. Chẳng tụi bây giờ ná, bà này niên phạt nạp bạp hà bàn phổ khai đạch hàng ca thá.
គឺគាត់មិនព្រមវល់ត្រូវគ្នានោះទេបើចឹងព័ត៌មានតារាថៃពីនេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ផងដែររងចាំព័ត៌មានអាប់ដេតជាមួយនឹងតារាល្បីៗនៅក្នុងប្រទេសឬឈ្នើក្រៅប្រទេសផងដែរសូមអរគុណសូមជម្រាបលា